we go. 10, 9, 8, 7. RS-25 engines lit. 4, 3, 2, 1. Booster ignition. And liftoff. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Moni ndine Jackie. Nde ulendo uja opita pa mwezi uja wapangika. Anyamuka dzulo usiku pa 1 April pamene Artemis 2 chombo chawo chimenenso akuchitcha Integrity chinanyamuka kuchoka pa Kennedy Center ku USA. Akuti it's the most powerful rocket ya NASA. Highest speed ya chombocho ndi 36.4 kilometers per hour. And ulendo wawo kuchoka pa Earth kukafika kumbali yomwe kuli mwezi uwatengera 5 days. Mission yonse kupita ndi kubwera akuti ndi ya 10 days. And afuna one kuti akafike ku far side of the moon. Far side ndi mbali yomwe sitimayiona ndi maso. Tikamayang'ana mwezi uja timangona mbali yomweyo. Chikhalire timaona mbali yomweyo. Koma kuli mbali ina kumene akuti nkwangati kwadzimiyala kwambiri, komanso kwandima kwambiri chifukwa choti dzuwa siliwalako kwenikweni ndi kuchindima kwina kwake afuna akapange explore. Exploration yake of course akukangozungulira sakukatera chifukwa palibe zipangizo zoterera. Zinalipo mu 1972. For the first time pa mission yopita kumwezi pali munthu wachikuda, komanso for the first time pali munthu wachizimayi. So ndizonena kuti zikubreak a record. And kunali anthu ambiri okangoonerera kuchita experience history in the making. I don't know if I can call it history ngati zinachitika pokali koma akuti ndi history. Tinangasi nzoti zili pa kamera uchita kuona chikunyamuka, kuchita kuona mene chanyamukira ndi mphamvu une kuti booster ija moto ndi part of kufuna kuchikankha chombo chija kuti chipite ndi mphamvu. Kuti achikankhe chipite ndi speed kwambiri nde mafunika booster. The booster ija yapita mmwamba mlengalenga chonchija itafika pa level ina yake kunena kuti yapangano thrust yapankha moyenerera yafika pa malo pake poti kwina kochikhozo pita chokha pamene no chimaoneka chikuchita separate. Zinaonekanso ndithu pa video po kunena kuti zachita separate booster ndi chombo chija chombo kumapitirira booster ndikuyamba kutani kutsika kutera. Nde tiona pakamatha 10 days kuti abwerera bwanji ndipo abwerera ndi zotani kuti ma discoveries awo chani angasi ndi fact finding mission at the same time kuti akaone kuti nkotani kuli zotani. Faso china chomwe afuna kuyang'ana ndi ice akuti pamweziso pali ice kuti ice yo angapange nayi chani koma of course nzongoona zongozijambula patali ndiye kwinako zomwe atapeze tizamva zikomo kwambiri. Crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great voyage begins.